aphrangsi pherangke kepha alam aphuthaksi neli nanglitum aphan thanponpo, lapen aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen aphrangsi kardom pipajirlo, kardom. Non nelitum pini ladak pherangke amei kephapon alam aphuthak ke lahelo, nelitum pini kechengsi Women KSA kesengpon arong lake Benglangso Soron Sing Hanse arong. Lasi non nelitum pini ladak kephapon abangke ilitum so-arlo atum sitame ejakong kachelongji aphansi nelitum tame non sengponlo. Lapen non nelitum kachesongdun nangji along sitame do-o so-arlo atum ta non ke ako kaisen kali apotsi non nelitum sitame non ladak chingrumsi, lapusonsi nelitum akemang abangke lahelo, non malom arong along, arong arong tin along sitame nelitum akesung do-o khangjang arloso atum aphan kachinek pen chenglok, lapen ka-oinai pen chenglok, lapen osomar kacharli pen chenglok, lasi lahai osomar kapacharliji aphan sitame nelitum kachelangdun thekji aphan. Pai atum sitame non ason lapuson nelitum chesengponlo pulo tangte nelitum adon tin hem osomar atum kacharli aphuthak, lapen bang hem kedodun koson pensi kevideo nangjima, koson pensi hadak kachelangdun ver nangjima, lahai alam pensi non nelitum lahai chethan chemungponlo. Lasi non ladak karjaprong lake nelitum ladak Benglangso arong along Women KSA keseng abangpi atumlo, lasi amen neli dak tarampon-ikpo, number 1 lake President alangli Nirola Phangchopi, lapen Vice President Sunita Rongpharpi, lapen Secretary lake Rupsika Phangchopi, lapen Vice Secretary lake Rina Englengpi, lapen Finance labangke Malin Timungpi, lapen la Rina Hansepi, lapen Merina Terangpi, latum sitame ladak advisor arpu si alangtum dak nangchera mane endunlo. Lasi labangso arong nelitum kepangtangpon-i nangkok abangke ladak Singhason arong atok-o, lasi alangtum sitame non ason ladak nangchijukdun mate nangchisengdun ke alanglitum ta kenangsotlo pusi nelitum mathaponlo, lapen alanglitum sitame aning karong sitame do, itum so-arlo asong lapusonsi itum chepangtangponlonang pusi alanglitum sitame ladak nangchedondun pensi non ladak kedo nelitum karjap sar an abang ke alangtum arpu kedo atumlo. Lapen ako non next kevangji sitame alangtum lapusonsi ari sangho atum aphan chethanponpo, chemumponpo, lapen ansose si so-arlo asong ta pangtangponnang pusi alanglitum non ladak kedoprong asarpimar, Women KSA atum members atum tame ladak dolo, kadokave pini ladak nelitum kachetongpon lake bang kechep bak do. Lapen ako isi abangke neli, number isi abang ko neli kaningje dam kangtung abangke lahelo, non Karbi Anglong along ilitum lapusonsi soluk sodak atomon lapusonsi dopik khangjang, lasi so-arlo atum ta dodun klip pulote chokchelo laho pusi nelitum tame non la chesengponlo. Lapen non pini dak kechengsi lo, lapen ako non kaprek nelitum kesengponloji dopik, Hamren, Boithalangso, Dongka, Satgaon, lapen ke Hanjanglangso, KDP, Delai, lapen Bokulia, Phonglokpet, lapusonsi non nelitum kesengponji adim dopiklo, lasi alanglitum sitame women atum lapusonsi nangthurdunlo, itum chesongdun nangpo, itum so-arlo asong ne pangtangponnangpo pu kapuji pen ajok ba aning kachingsam pen ajoksi alanglitum tame lapuson nangsengnon pu nelitum aphan sitame adet bai nangpilo. Lapen ako do-olang non phone sitame neliphan sitame nang call prelo. Lapu ta nangsengnon bai do, ba lapu tame vangnon ni, ba lason, ba lapu ta vangnon ni te, ba lason neliphan sitame nangkehang mate phone pen nangpachini ta dopiklo, lasi nelitum ta ning aronglo, kechengsi neli ladak Benglangso arong along dak kesengponlong, lapen neli sitame chorolo, lapen neli sitame ning aronglo, lalo. Lapen ako number hini abangke neli kadokave Karbi Anglong rong asar atum aphan isi kachiningri kangtung abangke lahelo, Rongker, ilitum arong tin sitame itum rong do apotsi Rongker abangke ilitum pi pulo ma date ni dokok, isi abangke January 5 tarik, lapen isi abangke February 5 tarik. Lasi non itum so-arlo asong pen, non itum la Women KSA pen nanglitum aphan nangchiningridunji abangke la non kedoprong council kachari la CEM sir mate MLA, MP atum aphan sitame nelitum kachiningri abangke lahelo, rong asar atum arong tin ta lapuson Rongker atarik abang isi atarik kebiji aphansi nelitum chiningriponlo. Lagile January 5 tarik tame ba February 5 tarik tame, la isi a-date itum all Karbi Anglong lapuson Rongker a-date itum isivet dolonglo pulo tangte itum bang akhei atum itum aphan nangkipuji aphan ajakong avelo mate atovar avelo. Pi apot ma pulote itum Rongker pusitame amuk arong ke 5 tarik, lapu amuk arong tu, amuk aji tu Rongker, January 5 tarik. Ta ako belek nung ba, amar tu February 5 tarik amar gaon tu bole Rongker hobo. Lapusonsi bang akhei nangchethandun pre titi. Lasi labangso nangpachethan longledetji aphan nelitum Women KSA ahin pen nanglitum aphan chiningrilo mate nanglitum aphan than paklarlo je Rongker adet abangke isivet adet le bi asonte pusi nanglitum aphan chiningrilo, la council kangni prong atum aphan sitame chiningrilo. Lapen number kethom abangke la non festival. Festival sitame itum Karbi Anglong, itum Karbi a-festival apotsi adet sitame kaita larvoi lapusi itum thek banong. Lasi la sitame neli council nangkangni prong atum aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen kachiningri abangke lahelo. La non festival sitame ahut pen ke March 1 tarik bikok ta do. Ahut pen ke February 15 kebi ta do. Ahut pen ke January 10 tarik tangho 8 tarik lahin kebi ta do. Lasi la sitame nelitum ke hamphang asong aphan kemesenji aphansi nelitum kakemang apotsi la non festival sitame isivet atarik kolo abang ma isi le lapuson mention vet jongvetlo pulo tangte nelitum Women KSA pen ta isi ning karong mate ning kangsam dopo pusi non kedo prong council kangni atum aphan sitame chiningrilo. Lamthe si nang-arjulang. Kedamtang nini pen aphrang la Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang keplang dak ke non ke Karbi ke Rongker ta restricted holiday, every year tabi 5 January ke padoponpo pusi pu. Laso aputhak nanglitum pen kipu Rongker ke ne ta than Rongker do, pirda do, lasonsi do, seta nanglitum pen kopilo kethan thuji ke? Nelitum pen kethak doji abangke jongsi January 5 tarik jongsi sar lapuson jongsi jongpolo pulo tangte nelitum abangke lasi kenangpo. Athema 5 tarik February, 5 tarik January abangke nangnelo. Jongsi la January 5 tarik pote la jongsi biponvetlo pote lasi nelitum abangke kenangji ta lahelo. Lapen thu isi alam, KSA unification alamthe ruphot ame tumi ke election dopo pu alamlo, kedamtang 24 November arnisi do-i pulo setame asapso latum sai dokok amat tumi 28 arnisi padolo seta iro Sumit Timung atum vang-udet. Lasi latum jongsi KSA jongsi chingrum ahoklo pulote nanglitum pen ke kosonlo kematha dunji ke? Iruvet dovetlo pulote. Ladak abangke nelitum abangke ethe abangke nelitum ta akemang ke KSA ruphot chingrumte pusi nelitum ta kemang ke dolo. Sitame non chingrumredet lang apotsi, chingrumre thekthedetlo ba chingrumrereklo apotsi labang nelitum la non laso alam klar abang nelitum mo apor si thakpo, mate mo apor si thanponpo.